inclinarme un poco de lado. Si tomáis la parte superior de los hombros, ¿vale? El acromion, debería coincidir aproximadamente con la torácica 1, ¿vale? Que sabéis que la podemos localizar, si es la TC9 no se mueve, se mueve la C7, torácica 1 no. De aquí para abajo tenemos 1. ¿Okay? Y ¿hasta dónde puede llegar el pulmón? Hasta torácica 12, en una inspiración máxima. Pero nosotros no tomamos torácica 12 como punto final, sino que tomamos torácica 10, que más o menos debe estar por aquí. Yo no la voy a buscar ni a calcular, pero lo que haremos es empezar a auscultar de la torácica 10 hacia arriba. ¿Ya? ¿Cómo podéis localizarla? De dos maneras, buscando vértice inferior de la escápula, si trazáis una horizontal, aquí tenéis torácica 7, 8, 9, 10, nos iríamos aquí, o buscar las costillas flotantes, la 12, taca, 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 viene, seguramente estaría por aquí, 11, 10, ¿vale? Más o menos. Yo calculo que es aquí, y por lo tanto voy a colocarme por encima de torácica 10, ¿vale? Y así sé seguro que voy a tener un punto. Mirad, bien el tema que os decía del sujetador, lo que voy a hacer primero es una captación de estos dos territorios que son paravertebrales y que están aquí localizando lo que sería el segmento posterior del lóbulo inferior, ¿vale? Un segmento más o menos así rectangular, que tomaría esto, ¿vale? De un lado y del otro, haría una escultación completa y tal. Fijaros, a la misma altura, pero a nivel lateral. Yo desplazo el esteto, y me voy a nivel lateral, justo por detrás del hombro, ¿vale? Por debajo del sujetador colocaría aquí, y aquí tengo el segmento lateral del lóbulo inferior, ¿vale? Segmento lateral del lóbulo inferior por su parte más posterior, un segmento muy largo, ¿vale? Un segmento que va de delante hacia atrás y que lo puedo captar aquí, ¿vale? Capto aquí y capto aquí. ¿Ya? Vuelvo al centro. Tengo las escápulas, acaban cada una en este punto, y ahora ya me sitúo. Antes estaba aquí abajo, me sitúo un poco más hacia arriba, ¿vale? Estaría a la altura de torácica 7, torácica 6. Este es el segmento apical del lóbulo inferior, ¿de acuerdo? Los dos lados, que si tengo un tórax muy grande lo puedo auscultar a dos niveles, esta parte más baja y una parte más alta, ¿vale? Depende del tórax que tenga. Aquí estáis algunas chicas con un tórax más pequeñito y hay algunos chicos que sois bastante altos, ¿no? Con un tórax grande, pues podría colocarme abajo y arriba y comparar, ¿vale? Estos dos y estos dos. Estoy entre las escápulas y al lado de la columna vertebral, ¿ya? Todavía estoy por debajo de torácica 3. Torácica 3 es un punto importante, es donde se acaba la espina de la escápula. Si no hay alguna alteración, la tengo aquí, porque en el torácica 3 es donde se acaba la fisura oblicua, ¿vale? Por lo tanto, de aquí para abajo es lóbulo inferior, de aquí para arriba es lóbulo superior, ¿ya? Cuando supero la torácica 3, me coloco en el segmento apical y posterior del lóbulo superior, ¿vale? No estoy en los trapecios, estoy por debajo de torácica 1 y por encima de torácica 3. ¿Vale? Acá. ¿Sí? Ya que todo el mundo está detrás tuyo, tendrás que darte la vuelta, porque si no... Yo habitualmente lo que hago es, tú no te mueves y me giro yo, pero ahora se han ido todos detrás. Sí, los chiles son así. Se ponen en un lado y no se mueven. Vale. Bien, cara anterior, ¿vale? Chifoides, el pulmón baja por la cara anterior centro, acaba más o menos a la altura de la chifoides, baja en diagonal hasta encontrar la costilla 8, y de costilla 8 va horizontal a la 10. ¿Ya? Aquí yo me puedo colocar justo debajo de lo que sería el pecho, aproximadamente a la altura de la chifoides, y lo que tengo es el segmento anterior del lóbulo superior, del lóbulo inferior. Segmento anterior, ¿vale? Me colocaría por debajo, segmento anterior del lóbulo inferior, ¿vale? A la misma altura, pero lateral otra vez, ¿vale? A la misma altura, pero lateral, tengo el segmento lateral del lóbulo inferior, que aquí
lo capto por su parte más anterior. ¿Vale? Acordaros que el segmento lateral, como dice el nombre, es lateral, pero tiene una parte más posterior y otra parte más anterior. ¿Vale? Por tanto, aquí ¿ya? Subo, me colocaría por encima del pezón. ¿Vale? En un hombre es muy fácil, en una mujer puedo auscultar aproximadamente aquí, segmento, lóbulo medio en el lado derecho y língula en el lado izquierdo. ¿Vale? Pero aquí pasan dos cosas. Una, si es una mujer que tiene mucho pecho, difícilmente vais a captar un sonido de forma clara. Tampoco es muy pertinente ir colocando el fonendo encima del pecho de una mujer, etc. Y además, importante, tenéis una parte que si solo la captáis por la cara anterior, estáis descuidando, que es una parte crítica, que es todo lo que sería el vértice lateral del lóbulo inferior, del lóbulo medio, ¿vale? Que el lóbulo medio, acordaos que es una cuña y que hay una parte muy crítica que es el vértice lateral, ¿de acuerdo? Sobre todo en las mujeres y en los niños, imprescindible colocar el esteto justo debajo de la axila. Por lo tanto, separas un poco el brazo, yo me coloco debajo de la axila, fijaros, estoy a la misma altura, pero debajo de la axila, y aquí lo que tengo es el vértice del lóbulo medio, sería el segmento lateral del lóbulo medio, ¿vale? ¿Por qué es importante? Porque es un típico lugar de neumonías, ¿ok? Por lo tanto, haría el derecho, puedo hacer lo mismo en el lado izquierdo para la língula, ¿vale? Es menos crítico, menos habitual que haya problemas, pero hago lo mismo en la língula. Debajo de la axila, coloco el esteto, ¿vale? Imprescindible en la derecha, yo diría recomendable en la izquierda, ¿ya? Y subo, y ahora me voy por debajo de la clavícula, ¿vale? Fijaros que serían 3 puntos, 2, 3, estoy por debajo de la clavícula, y aquí lo que tengo es el segmento anterior del lóbulo superior. ¿Ya? Y si quiero ser un poco más fino y preciso, me coloco por encima de las clavículas, aquí, en lo que sería el triángulo que se describe entre trapecio, clavícula y esternocleido, ¿vale? Y el eco. Me coloco aquí, y aquí puedo captar muy bien el segmento apical del lóbulo superior, ¿vale? El segmento apical del lóbulo superior. ¿Ya? Y la tráquea. Por lo tanto, si hacemos esta secuencia, recorremos todos los segmentos pulmonares y además tengo la tráquea y tengo puntos que habitualmente no encontraréis en las secuencias de auscultación convencionales. Tampoco hay muchas, si buscáis encontraréis 5, 6, pero mayoritariamente son todas muy parecidas. Ninguna empieza al revés de lo que yo he hecho, esta es la única, y muchas no se acuerdan de puntos como el supraclavicular, ¿vale? Y el subaxilar, ¿vale? Que son puntos importantes para detectar, por ejemplo, un neumotórax. El primer sitio donde lo vais a detectar es aquí arriba, ¿okay? Por lo tanto, son puntos que ponerse es descubrir cosas que pueden pasar desapercibidas. ¿Ya? Hacemos una ronda, quiero que todo el mundo respire tranquilamente, boca abierta, etc.